tēnā koe e te whanaunga kia kopani i tā tāua kōrero i tēnei wā, i te mea kei te kaha kite i te whakaritenga o tēnei rā, ā, waiata mai i tētehi waiata. He mea pikiao e whakatairanga ana i tēnei kaupapa. Ā, ehara au i te, te korokoro tūī, engari anei tētahi paku anthem e kī ana. Okay. Kei runga ko Tamatekapua te tangata o Te Arawa. Ngā ā-ringa. Kia ora. No, Ai. kua mutu pai tēnā. Oh, come on. Kāore te He kūmara e waiata anō kōrero mō tāu? tōna reka. Tērā pea he haka. Kāo, karekau. Come on, Ka waiho mā karawhiua ngā tētahi haka, waiata. mā, mā te haka pōhiri tātou e haka ai. Well, kei ahau tētahi waiata māu, kare au te tino mōhio ki te, well, kare au i te whakahua i tērā, because I haven't been going to waiata practice, but kei te mōhio au i tētahi waiata Hinerangi, te, he aha? Wow, e te whānau, I forgot to mention, Hui Ahurei o Ngāti Pikiao coming soon. Ai, ai, kia ora. Ana. Hei te Hepetema. Ai, hei te Hepetema. Ka tū koe mō Hinerangi? Kao, ehara. Oh, we, oh, well, we'll put you out of the camera, kia ora cousin.